Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Maylin, ket ita, addaak dito'y Kuwait. Agtalo atawanan nga addaak dito'y, ket atlunag a medyo narigat ti kasasaad mi ita nga OFW dito'y, gapo iti mapaspasaran a pandemya. Idi nasarakak iti internet daytoy a YouTube channel, nalaos ti ragsak ko. Gapo ta panagrikna ket addaak laeng iti pagilyan tayo. Maysa ngamin daytoy a drama kadagiti kadenggak, idi addaak pay dita Pilipinas. Diyak ibain a maysaak a balasa nga ina. Ngam saan adayta ti kayat ko nga isalaysay, no di ket ti diyak tumalipatan a padas ko ken ni ayat. Nasapa nga in-email ko ti padas ko, ket maitumpong yun to kumadaytoy iti kaaldawan dagiti puso. Sino ti kadrom nga agaw te nga anak kaw? Ti best friend ko ani Tina, tatang. Amo yung mata sa anak a basta sumurot, no saan ani Tina ti mangawis kanyak. Aganad kayo iti papananyaw may line, Ikuyog ko kuman ni Ronnie Boy, tatang. Ngam di yung palubusan. Ay na, takamilatan ti makamoy tapo ko may. Mga numaliwayang maiwanan iti sa di naman napapananyaw. Narigatan. Da kayo ket dimat. Saan ko mata mabali na baybayan ni Ronnie Boy? Ta anak ko mat. May line, saan ka na makidiskusyon anak kaw? Mapankalatan iti papananyo iti gayimaw. Saan mo nga ikuyog ni Ronnie Boy? Tamangan katnuan niya pa iti mapagteng tapukaw. Tatang. Da kamin kan ni nanang mo ti makaamoy tapuko may kunakmart. Di ka matanagan, tasan may baybayan ni Ronnie Boy. Si Kati agad na, di sa di naman napapananyaw, may light. Anyamot to ni Tina. Kuna nang agbanding kami. Ngam kaduha na mo't gayam ti kayan ayat na. Saan da mapagsina apunos? Kas ita, adadamanan iti dayja banda. Kasano nga ron Hi. ha? Miss, pasensya ka no nakiktot kay ti yasidid ko. Ang pangasim ta saan ka kung mga agbutan. Saan nakadaka sa tao? May sa ka soldado. Ha? Itan tinagan ko. Inasitgan ka, tayong pagarup ko na masapol mo ti kasarsarita. Itay pa'y nga minakit-kitaan ka. Kaya't nadlaw ko akasla na unag ti pampanunutam. Panghasim ko ma, tasaan ka ngagbutan kanyak. Saan nakadakas sa tao ko nakmanan? Pasensya ka matan. Sa anak lamin ana iruam ang makisarsarita iti jak am mo. Kasta ka di? Pasensya ka manin ha? Oo, sige. Panawan ka nga rudan dito eh. No siyakla ti masurot tatang, kaya't ko kumanti agawid. Ngam inton bigat pa'y matlang amin ti panagawid mi kan ni Tina. Maylain, anak. Kung daway mo matdaytan, atap na makaliwaksay ka. Di mo pagtanagan ni Ronnie po yung anak mo, tasan mi matabaybayan. Tatang. Ito nagsubli ka dito, ipasik tumanon na trabaho da si kaswab. Iso nga enjoyim latan na ti kaadayo itino sa dino manday ta arisar. Kasta talagan ati aramidot tatang, taada kami kat nga rudon ditoy. Sana bale, tagawid kaminton inton bigat.
Ay na, Ethan. Pasensya kan no saan anasaya ti damo panagamamuta. Awan na nyaman na dahi Maylin. Ti importante, nagbalintaan na singhed. Bayat ti kadatay ti dayto a resort. Ket sapay la kumatagtultuloy ti panagsinanged ta. Ha? Iso asaan mo kumaapanunutan nga abusado ak. Ngam no mabalin, kaya't ko kumaamaamuan ti cellphone number mo. Ken ti address mo. Ha? Seryoso ka, Ethan? Saan nakpay ngam mo? Di mo ammo tinapalabas ko. Dayta nga rod ti makagapo, no apay akayat ko amaamuan ti address ken cellphone number mo. Kas itinakunakon, kaya't ko ti makisinangid ken ka. Gapo ta espesyal ka kanyak, Maylin. Nalabit agapo ta malaksid anasingpet. Ken talagamet analagaan ti riknak ken ni Ethan. Nga uray no saan anasaya at ti damo a panagamamumi. Binatgak tikid daw na, manang Emmy. Ti amok idi ket di na ipaypayso ti imbagana. Ngem talaga asinarsarungkaran nak ijibalay, ket impakada na pay kadagiti dadakkel ko, ti panagaram na kanyak. Saan la aday ta? Malaksid a kinasiningad namat ta anak ko, inyam amunak pay iti inana. Ket amok aday ta ti rason, no apay nga inayat ko met ni Ethan. Saan dak ko makagura iti impudnok, tatang? No, saklamay sa Maylin. Awan na pulos ti makuna ken ni Ethan. Nasimpet. Amo na ti agram. Kang runaan ti amin. Makitak ti panang ipatagnaken ka. Kas tamatan ken ni Ronnie Boy nga anak mo. Tatang. At dapay kit din imon ko ken ni Ethan marik na ka napat patagmatan ken ni Ronnie Boy ngam siya kalolo na. Da kayo kit di matatang. Anya ka din day tang ibagbagayong. Rabak ko laeng anak ko. Ang empod no ti ibagbagak. Ipagpatag na ka ni Ethan. Saan lasi ka no di kat karaman ni Ronnie Boy nga anak mo? Maylin, napaturog ko ni Ronnie Boy. Naisarag ko mo ten iji seledyo. Agpakada ak mo ten tani, rabiin. Makaamukan to namang ibaga kadatatang ken nanang mo adya kon nagpakada kadakwada. Ta nakaturog dan samot ten. Ethan, agyamanak ka ha? Agyamanak unay. Anya ka di Maylin. Awan ti rumba nga pagyamanam. Araramidak da ito'y. Gapo tayo ayatan ka unay. Kat ipatpatag kumat ni Ronnie Boy nga anak mo. Di mo ka din ang nagtiawag na kanyak? Nangag ko. Daddy, tiawag na kan ka. Gapo tayo sa tinsurok kan kuana. Imbagak nga irwam nan ti mangawag kanyak iti daddy. Gapo ta syakton ti daddy na. Into nakalaysatan. Ethan. Juan Maylin. Ikalaysa ka. Nakasarita ko ni mama maipapaniti da ito abanag. Isong aganad ka kanayon ha. Nangro na ita, tagsubli ako niti serbisyo iti mabiit. Mayadayo akada kayo. Tamay destino aki di Mindanao. Ha? Nagada yun? Wan nga rod. Hanggang sa nabali
Tadamot cellphone kan internet. Inaldaw kayong awagan ka ni Ronnie Boy. Tapno kasla kanayon nga addaak mo't lang itisibay yo. Ay naanak ka. Makapaamak ti damag anabuyak iti telebisyon. Ha? Anya damag, tatang? Katwa damanan napasamak nga enkwentro iti nagbaitan dagiti rebelde ken dagiti soldado iti Mindanao. Anya? Day tatiagpaisaw, Maylene. Nujak mariraw, adda dagiti soldado ang nasugatan iti enkwentro. Ha? Ay natatang, sapay la kumatasaan akaraman ni Ethan kadagiti nadangran. Diyak lakit di amuno niya ti aramidak, no dada kasama pasamak ka ni Ethan. Maylene. Saan yung ibagbaga ka ni Ronnie Boy ti may papan iti dayta Amuyo mo't nung kasano ti kinapatag ni Ethan iti anak ko. Diyak kaya't amaamuan ni Ronnie Boy, anapaggad ti kasasaad ita ni Ethan. Agan nagkakanayon dita, Ethan, ha? Pangaasim. Awan di ka sa mapasamak kanyak dito'y Maylene. Dangat mo na ya. Ethan, saan ka man nga agisam-isam dita? Saan arabrabak ti magbagakan ka? O sige, saanet. Di ka nagungat. Ngam, amo Maylene, nakaragragsakak no kasta nga iparpariklam ti panagdandanag mo kanya. Ha? Anya ti kayat mo asawan? No kasta nga agdandanag ka, nakarkarong at amarik na ngayayatan nakmat. Ethan, saan mo a-questionaran ti panagayat ko kan ka? Iso pa nga asim tagan nagkakanayon dita. Wen, di ka agdanag. Kanayo na... sige, Maylene, baliwan tanto lang ang tagsalita. Bye. Ha? Hello? Hello? Oh, Diyos ko. Anya nga tan tinapasamak. Apay akan lahat pinutod ni Ethan kisaritaan mi. Anya nga tan timapaspasamak. Saan laanam na minsan napasamak ti kasjay, manang Emmy? Iso asaan mo't laanam na minsan nagdanagak, gapu iti trabaho ni Ethan. Awan ti maaramidak, no saan ati agkararag, para iti lalaki nakarkarupay nga inayat ko, ngam iti mismo nga ama ti anak ko. Tunggal na wayaak, agpaspasyar kami mat ka ni Ronnie Boy nga anak ko iti lugar da Ethan. Kat sarungkaran mi ti inana. Gaputa ka pamilya mo ten, tinangibilangan kada kami, ti ina ni Ethan. Agingga adimteng daytoy agundaway. Pebrero 12, tawen 2018. Kunak nagbakasyon ka, Ethan. Ingkarim nga urnusan tan ti panagkalaysata. Katuan mat Maylene. Kalpasan da ito yung operation mi. Ang bakasyon akton, tagkalaysatan to maten. Apay no saan kan asumurot iti dayta nga operation nyo? Siga talaga. Sana mabalin dayta nga ipagbagam. At asin napata kapag rubangan iti pagilihan. Masapol nga ipatungpal ko dayta pag rubangan.
para iti pagilian. Alawanan, basta ganad ka ha? Anya kalakit din aya. Di napagtanagan ko naklangarudan. Da kayo ka ni Ronnie po nga anak na dagandad. Ethan, Laglagi pam. Da kayo nga agi nati kapatgan kan karagsakan na napasamak iti biyak ko. Isungagan nat kayo kanayon. Ipatpatag kayo unay nga agi na. I love you, Mylene. I love you too, Ethan. Hello? Ethan? Hello? Kalat manan anaputod di saritaan mi. Sapay la kumata nakapsot lang ti signal. Kastala ko mga agpaiso. Diyos ko. Manipod idi naputod di saritaan mi kan ni Ethan idi kalman. Diyak pa lang makontak nga aging gaita. Valentine's Day yan inton bigat. Anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Ha? Tiin na ni Ethan tumawawag. Hello, tita? Mylene, balasang ko. Pangaasim ta kuyugan na kamapan iti Manila. Ha? Apay, tita? Kan apay ang madandanagan kayo? Ni Ethan, at dadakas sa napasamak kan kuana. Anya? Pangaasim balasang ko. Umay kadagas sa tita balayo. Nagranta kitilugan nga aramatan tama pa iti Manila. Sige, tita. Sige, urayan kayo. Tatang, makamo kayo pala ang kanina ng iti anak ko Un, Mylene. Di mo pagtanagan ta anak mo. Da kami ti makamaw. Diyos ko, sapay lang kumatasan na nakaro tinapasamak ka ni Ethan. Diyak ka muna niya ti aramidak no bilang laan, tatang. Anak, saan ka ngagpanunot iti negatibo? Agkararag kakit di ti Diyos. Urayan niya ti aramidak. Talaga madandanagan na, tatang. Diyak lakit ti amuno niya ti aramidak. Nay, para nagsarda nga logan iti bataw. Ang mga nodan ti ina ni Ethan. Ikakitaan na tapno makabiyahe kayo, Mylene. Sige, tatang. Mapanak nga rudan. Ethan, anyan na ito yan napasamakan ka. Engkarim kanyak nga gawid kan. Tapagsaritaan tati kalay sa ataasan ka di. Pangasim ta lumaban ka, Ethan. Tupalam ti karim kanyak. Lumaban ka. Saan ka basta sumuko? Ang asim. Nagadupay dagiti plano ta, Ethan. Isa pangasim ko mata lumaban ka. Saan ka sumuko? Sana mabalinda ito. Ethan! Ethan, lumaban ka! Saan nakapanawan? Mga asim, Ethan! Ethan!
Kunada naragsak ti amin, tunggal madanon ti Pebrero 14. Taal daw dagiti puso, Manang Emmy. Ngem tunggal madanon day ta petsa, nalaos aladingit ti innak marikrik na. Gaputa day ta ti petsa a pinanawan na kami, day di Ethan. Diyak amuno asino ti sidirak. No day di Ethan a nagserbi a si pupudno, iti sinapataan na a pagrebangan, wenno dagiti rebelde a kadawyan asaan a maawatan ti ilablaban da nga ideolohiya. Ngem amok nga uray asino pay ti sidirek, kan uray anya pay ti aramidek. Saan kon a maisubli pay ti biyag, day di Ethan. Day di Ethan akas iti naibagakon iti surat ko. Anakarkaro pay nga inayat ko, ngem iti mismo nga ama ti anak ko. Day di Ethan anang iparik na kanyak, nga uray anya pa'y tinaglablabasak ito'y abiyag. Dumteng latta tinapudno nga ayat, iti biyag ti asino man. Tapno makalipatak, ingka gumaak ti nagabrod. Ngem anyan, tatalagaan narigat alipatan ti maysa a tao. Adakkel tinagbalin apaset na, iti biyag ko. Daytoy ti pakasaritaak a napasamak a mismo, iti kaaldawan dagiti puso. To'y pagayam mo, Maylin. Umuna iti amin pagayam a Maylin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Anyan pagayam ko. Imbes kuma a naragsak ka iti kaaldawan dagiti puso, saan met? Gapo ta ilaglagip mo ti ipupusay ti maysa a naindaklan a lalaki. Anang ipariknakan ka iti napudno nga ayat. Gamkas iti kunada nga ruden pagayam, iti pan nakaiyanak ti tao. Naiyurit metten ti gasat na. Kat nalabit, at talaga nga agpatinggalaangan ijay, day di Ethan. Nadakamat mo mat adi mo ammo, no asino ti sidiram, gapoy tinapasamak ka ni Ethan. No addaman ti rumbang ama sidir pagayam ko. Dayta kat ti awan mo't kaisiskan na arin nupak, ama paspasamak itinagbaetan ti bunggoy ti gobyerno, kan bunggoy dagiti makakanigid a grupo. Sapay lakuma, tama isardengan dagita arin nupak, tapno awanan ti maibrispay abiyag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana ti biyag. Bintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubo, ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugod iti danal tibiyag. Jay Saudi. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga alden. Ubingak paylaeng, pagaayat kon ti dumdumngag iti drama nga Iloko. Taga Kagayanak manang,
Ngam ita kat adaak dito'y Saudi, tanapagasatan akmet anak abroad. Naabutan akmeten iti pandemya ditoy. Kat dakkel ayaman ko, taada ti internet apakadenggan kadagiti kastoy a programa, amang liwliwa kada kami nga OFW. Kaya't kumanmet nga ibinglay ti padas ko ajak tumalipatan. Kat sapay la kuma, tapakaagsawan iti adal, dagiti makangeg. Anya laangan ter aramidem si Kaalden. Ada kalatan diti balayo. Di mo man la matulungan ni nanang mo. Di ka di maasyan kan kuana? Auntie Belen? Sika ti inauna Alden. No tulungam ni nanang mo, sigurado ang makaaron sa kayo. Ngam saan mo? Tamay sa kapay apapasikaso kan kuana. Di ka la maasyan iti inam. Tultulungak mat ni nanang, Auntie Belen. Uwan mat ngamin, Belen, ading ko. Tultulungan nakmat day takaan akamkat. Ay naman ang saan mo man nga isakit ni Alden. Kanayon nga ipagakanyak dagiti addi na nga ultimo inuman na adanom kat paiyawat na paikan ka. Saan mat nga agpay so di bagbagada ading ko Auntie? Ay, di ka aglibak, Alden. Belen, ading ko. Pangaasim, di buong tanta ka anakam. Tultulungan nakmat ni Alden kat. Pangaasim kuma. Mayat, si kamanin tinagipulong kin na Auntie Belen na niya. Anya ang nagipulong nga ibagpagamat, manong? Di ka naglibak. Amo kasi ka tinagipulong kin na Auntie Belen. Talaga kayat mo amaung tana kanya. Ola, saan ka nagipulong, manong? Kasanong araw na amuan na nga, saan ko atultulungan ni nanang kadagiti trabaho dito balay? Kat no nakita na itay sumungad ada kami kani ading timang tultulong kani nanang itay aglablaba. Da kami ti parasakdo iti danom ni nanang iji bubon. Ha? Idi dinamag na no ayan mo. Imbagami nga da ka pa lang iti silid mo ang nakailad. Oh, makita? Di pulong yan nakailad ak. Saan, manong? Sinong batan mila ang ti saludsod niya Auntie Belen? Saan kami ang nagipulong? Mga no kayat mo ti patangdanan nga grab. Agparaop kami ngamin kat kasapulak ti tao. Manungay titangdan, Tata Bestre. Ay kat kasmut lang iti sikuda. Saan pa'y mo tanging mato ti tangdan dagiti agraraop diti lugar tayo? Kasanungay ti kanak, Tata? Alden, awan parikot iti kanenyo ang makiraop. Da kami nga agparaop ti makaamaw. Damagag pa'y kaninanang ko Anya, apay ang masapol at amagang pala ang kaninanang mo ay. Papalin ba't nga agdesisyon kalatan at adamot nakam mo, barok. Damagag pa'y kaninanang ko, Tata Bestre. No palubusan nak, makiraupak. Ngam no saan nakapalubusan, awan mabalin ko. Nagmayata talaga ti istorya basbasag. Mabisina kun. Nanang! Apay anak ko. Mabisinak, Nanang! Anya ti kayat mo ang meriendaan. Orean yan nga dadita, Nanang. Basta makaupo iti bising. Sige nga, Rod. Mabitlaan, anak ko. Ituloy ko tagbasa. Ilupas ko na iti basbasag. At to'y ti merienda, anak ko. Pasensya ka, tasuman laang ti maipameriendakan ka. Ayos lang, Nanang.
Akin mabalin ka di ayalandak mo tin iti inumak, nanang. Masadot ako na tumakder dito yung nagiladak. Nay, sige anak ko. Mabiit laang. May saak amamas boy, manang Emmy. Amin masapul ko, paiyawat ko kaninanang ko nga uray no kabaalakmat nga aramidan. Nalabsan ti agsarita manang. Uray sa dino apapanan ni nanang ko, nakaipo sa klatakan kwa na. Sa anak makadesisyon no jak yuman nga umuna kaninanang ko. Ngam no anya ti kayat ko, isumat laeng ti masurot. Kanayon abagbaga anak ni Auntie Belen, gapu iti kinamamas boy ko. Kas iti na minsan. Oh, apay adi ka palagunay di tangay Alden. Nakadasaron di makan. Adamot tan ijay sango ti lamisaan da ading mo. Ngam si kada kapaylaang ditoy. Kuang amin Auntie Belen. Saan ka mabisin? Saan ka mabisin? Wano or-oraya manan nga idasar paylaang ni manang syo ni tikanam. Ay na Alden ka anakan. Teenager kan. Ngam aging ka ita, di ka lata makagaraw no awan ni nanang mo. Anyan tulaang ang tibiyag mo no bilang laeng? Auntie? Nagsardan ka pa yan anagadal, gapo iti kinamamas boy mo. Tidakas na ipapilit mo ti kayat mo kaninanang yo. No siyak la tinagbalin nga inam. Sigurado nakaraman kan kanya. Agtignay kan, Alden. Di nakpagpungtutan. Umay ka sumangon ijay ramisaan, tamakigiddan kan amangan. Ay, pasensya mo ni Auntie Mabelen, anak ko. Kasjay talaga ti bakat abalasang, na istrikto. Napanam ngamin nanang. Apay adi nakinsurot. Saan ka ngamin ababalin nga isurot, anak ko? Importante dyan inasikaso, kat saan ka mabalin nga ikuyog. Inungtan naklagat nga rodon Auntie Belen. Pasensya mo ni Auntie Mabelen ko nakmat. Kinasaritak nga men, nga isupay laang timang bantay kada kayo kadagiti adde, imbayat ti kawan ko. Di na kami lakuman imbilin kan kwa na nanang. Ungot nga min nga ungot. Makapasoron. Anak ko, imbagak batan. Kasjay nga min atalaga ti bakat abalasang, na istrikto. Talaga akit di kagurgura na ka na Auntie Belen. Nay, pagkunaam iti dayta, anak ko. Una, tasak lang mo ti kayat na nga ungtan. Di na mo't ungtan, uno bagbagaan dading ko. Ay, anya kalakit din aya. Di mon ikaskaso ni Antem. Ipagpagapumla kanya kon, anak ko. Ma'am Alden, si kalang tisan ko makit kita makidupdupong kadagiti kapatadam dito'y lugar tayaw. Sa anak ngamin na nairwam, Tata Bestre. Kasano adi ka mairwam? Kat kanayon ngamin nakaipos ka kaninanang ba? Si kaman lang di kasta kadagiti agtutubo dito'y lugar tayaw, Alden. Apay aya di ka maisinsina kaninanang mo. Di ka kadi mabain, baraw. Laklakayan kan.
Ngam no sa dino tayan ni Nanang Mau, anda ka mo't ijay. Nalabas ti kinamamasboy Mau. Saan kayo kumamot ngagsaw iti kasta, Tata Bestre? Ay, pasensyakan, baraw ka? Ibagbagak lang ti agpaisaw. Naalas ti kasta galad. Lalaki ka paimot nga raud. Kasayatan no ijam ti kasta nga ugalim aldain. Tasikan tumot lang ti kaasay. Talaga nga awanan tinamnamakan ka, Alden. Nalabas ti kinamamasboy mo. Agasam day tangay. Sikapay ti lalaki, ngam sikapay ti mamasboy. Inauna ka pa'y mo't nga ron. Auntie Belen? Sikamot lang ti marigatan no dumtang ti panawan, Alden. Isodenggam kumatibal balakad mikan ka. Awan mo ti madingar aramidak, Auntie Belen? Ti ammom, awan ti madingar aramidam ka anakan. Ngam saan ang maiparbang ti mapaspasamak? Saan arumbang ang nakaipos kalatan iti inam, kat awanan ti sabalingar aramidam? Dakkel kan, Alden. Tangay di ka mo nagadal, gapu iti kinamamasboy mo. Rumbang ko mga agtrabaho kalaangan. Una yun ti kasta pa nagsasaoyo, Auntie Belen? Aklo na ka nasakit ti panagsasaok, Alden. Ngam para kan kaday ti kaanakan. Kasi tinakunakon, si kantumatla ang ti marigatan no dumteng ti panawan. Amin dagiti kakabagyan mi, dagiti makaamam mo kanyak, may maysa ti balakad da, Manang Emmy. Masapol nga ijakon ti kinamamasboy ko, tasyak kanumutlaeng ti marigatan, no dumteng ti panawan. Ngamjak ingkaskaso dagita apatigmaan kanyak. Intultuloy ko ti nakairwamakon, nga amin abanag, nakadepender iti inak. Jak ingkaskaso ti pamagbaga kanyak dagiti adda iti aglawlaw ko. Ket nakarkaro pay ket din, anagdependara ken ni nanang ko. Nanang, pangasim. Saan ka kumanarumwar? Bantayan na ko, ma. Anyat marikrik na maya, anak ko. Agorigorak nga rod, nanang. Anyan, Alden. Sapay masapol ko maamapanak makitagad. Tapno da pangalaak iti dawdawatan ni ading mo amayet. Para iti babayadan na iti pagadalan. Nanang, pangasim. Di nang panawan. Awan ti mga sikaso kanyak no panawan, nak. Alden, anak. Di nakbaybayan, nanang. Pangasim. Ay, alangarod anak ko. Jakon mapan makitagad. Bantayan kalatan. Agyaman, nak, nanang, ha? Awan anyaman na anak ko. Di ka madanagan ta jakon rumwar. Bantayan ka. Manong, apeng inalam tindag kanyak ni nanang apagatang ko iti project ko. Anya kumangay. Nagkapumot ka ni nanang dayto, ah. Wen, naggapo ka ni nanang tadinawat ko nga rod. Adang amin masapol abayada kiji pagadalan. Hoy, mayet. Di ka man.
Bayadan iti pagadalan ni bagbagamot. Amo kagastusam lang da ito paglakwat sam. Iso kukwaklangan. Saan, Manong? Masapol ko dahi tayo di pagadalan. Kukwakon ko naklangaro dun. Di ka di makawawat. Manong pangasim ko ma, isublim dahi ta. Kukwakon ko naklangaro dun. Nagtangkan ti ulo mo na ya. Anya dahi ta aya. Adyat papaspasamak ka na kayong agkabsat. Ni mayat nga minanang, nagtangkan ti ulo na. Imbagak lang aro doon na kukwakon tinta diyo akwarta nga magreklamo pa ilan. Alan mayet, baybay amon anak ko. Itad mon ka ni Manong buti kwartam. Tagi remedyo aktulaangan iti. Nanang! Ha? Nanang? Anyat na pasamakan ka? Nanang! Auntie Belen, kumusta ni Nanang? Agararag tayo, Alvin, kaanakan. Kung ti Doktor Adelikado ti kasasaad ni Manang Sioni. Anya? Iso agararag tayo, kaanakan. Nang runak at i-revive da kanon ni Manang Sioni. Anya? Kasta ti ko na ti Doktor Itay. Ikararag tayo ang makalasat ti Inam. Dayjayan ti Doktor. Mabit lang tayo nakasarita. Tapno maamuan tayo no anyan ti kasasaad ni Manang Sioni. Nanang, api-api nanawan na kami matan. Nanang! Di nan kinabailan ka, anakan. Adagaya man sigod a marikrik na ana. Ngam di na imbagbaga. Kat inisimidir. Di nan kinabailan. Auntie Belen, awanan ni Nanang. Pinanawan na tayo ni Nanang. Alden. Kasaluak pa itan, Auntie. Kasaluak kong tawanan ni Nanang. Anyan, Alden. Aging gaita? Ti pala ang bagim ti pangpanunutam? Unay kan. Auntie. Naamuak ka ni mayat akabsat mo. Ngagsubsubang kayo idisimidir tirikrik na anti inayo. Kat aging ga iti maudi akan ito na. Si kalata ti inayunan na. Itata na kamasaya ganti inam. Tilatabagim ti pampanunutam, Alden. Talagang awan apulos tinagnakmam kaanakan. Awan apulos. Pudno anarigatanak, idipimusay ti inak, Manang Emmy. Nang runak at amin akasapulak, ibagak iti day dinanang. Nagasat ti duwang addi, tainala ida ni Auntie Belen, kat ison tinang paadal kadakwada. Ngamsyak, nabati ak nga agmaymaysa. Nabayag sakbay ak kinabaelak ti timmakder iti bukod ko asaka, tasipod kinaubing ko. Nakadependarak iti day dinanang. Idilaang anaamiris ko dagiti imbagbagada kanyak. Asyak tumatlaang ti marigatan, no dumteng ti aldaw. Ingka gumaak nga rod ti nagbiag, ken ti makder iti bukod ko asaka, agingga anaadda anak moten iti pamilya. Ubing pay dagiti anak ko, ngambin binurak idan nga agbalin a responsable,
Kan saan nga agdepende kada kami iti inada, tapno saan danto apasaran, tikas iti napasara. Ita nga daak dito'y Saudi, ikagkagumaak ti agurnong para iti pamilyak, ken iti masakbayan dagiti anak ko. Ngamkas iti nakonakon, irwam ko ida atumakder iti bukod da asaka, tapno saan danto ama ipada kanyak. Daytoy iti padas ko, kat sapay lakuma ta nakaibatiak iti nabalitokan nga adal. Toy pagayam mo, Alden. Pagayam nga Alden, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Maysa akarigatan apasaran iti biyag, ti kalaat apanagpukaw ti pagdepdependaran tayo, nang runa iti biyang mo, pagayam ko. Ngam dayawan ka, ta kinabaalam ti amin, kat naamiris mo pa'y tinapatag aleksyon iti padas mo, nga isu ita ti ipakpakat mo kadagiti anak mo. Kararag ko ti panagbaligim para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana ti biyag. Bintun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubo. Liday ken ragsa isudat ng maris kadagiti tugo iti danar tibiyag.